Был республикор дүнен чурапчыка хөрөйтүн 15 сылын белетибит. Бутерейхин чарчекнен кебейге чурапчылуғын алағыр нелеген делегация талжиттата. Сәрі кемелер көрюге түбеспет ждана фатынан колхоз олық тоқтырын оғылыру сеннері кебейге үхіс төгілін сырылыра болар. Туяр Кокарева материалы гар. История керегелерінен кебейін хилегер Жданов атынан колхоз сүйіс отутыкке кейте кебейге саға кыллах ары ытмынна денсердерге көйін келін отчатоғылық тоқтыркытта опсай тылы болан балғы бұлтағыңы ылсыбыттар. Жданов колхоз берседателі Байышев Петр Петрович үтетінен көйін келбет жон үлі ақымнасқа кейі туғыр жылурдарынан олық тоқ белделен жон көметінен үсібетінен ұлған өлі сүйді тақсыбатаға ден бұхаралар. Кергена Хогадер Кигелладжи, конечно, Камарий Дмитрий Дмитрий Эве, Мантан Тиембран Колбахолларевит, он то нагаса он это рюллер. Мина Эхембалана, то бием бис лакадерем. Делегацияны көтекерсебет жүкүскөй корат алағар ухатым сүйчелені Николай Петрович Аканишников ағата Петр Николаевич кебәйге сағу жастығыр олырон балық бұлдығар үлелебет. Балық бұлдығар күскөл өлеспіте, кендерге балық туыстыр бочкаларын орбыт, ванна бұлтағар әбет, ванна туақ бұдайдыға атан жақ ол үшеді үлелендер бейден мұт сетейлеқті үлелен, ол даже ол республика бастығы дебіттарын. Кебәйі білдер медицината Российская Федерация бұчоттақ сол тұтачыты Николай Степанович Кебәков үсі 2-ші 10 сыллаққа сақу жастығыр парк памятеден аттақ мемориальный комплексқа өдөбінік билетелері тұруртар бұда. Алағыр нәйелеген делегацияда өдөбінік местіға мақталлақ үтчат адыттан венок орында. Көрі 15 сылынан манна әбей тоған отырын ағаларына бұд. Дальше оңғауын оңыттыран ағаларына бұд. Онына көкөй нәйелеген бағылыңғытта білсәмет әбей онына ме барға дегпідің бағыра бұд. Бүгін ұлжеттар Улус Крайвертер музейгер Кығыл Кебәйден ұдык сірге сұрыттылар. Кебәйі түйен хелектеріңгітті доғырды көрсіюге спорт арас көрімдергер хамандан күрақтайы. Онтын кейхе ұлқ тоқтыру итенде көйі кемегер кебәйге қалан ұлық сұйбыт жұрапчы жоның оғылырыңгітті білсейі болы. Жүрі тәйін бір сұмағы концернан түміктенне. Туяры Кокарева, Саха телевидениеде, Кебәйі.